Otuẹ do hia, ivbi Osanobua nọ ne erhunmwu, ọghe ẹdẹgbegbe, ughe erhunmwu ne ima na rẹn na, ne Nọyaẹnmwa ne ọ rhan ma orhiọn, rhan ma ekhọe, ne ọ vbe rhan ma aro ma ya dẹghe ruẹn. Isẹ. Ebe Psalm, uhunmwu 4 ọ ya yan iye 5, uviẹn ọkpa i rrọọ vbe ugie. Psalm, uhunmwu 4 ya yan iye 5, uviẹn ọkpa i rrọọ vbe ugie. Ọ khare wẹẹ, Nọyaẹnmwa Osanobua ọ keghi ye uki ne ọ ya kha ẹghẹ ọre, ọ na vbe ye owẹn, ọ vbe rẹn odẹ ne ọ la. Ọ ye uki ne ọ ya kha ẹghẹ ọre, ọ ye owẹn ne ọ rẹn odẹ ne ọ la. Nọyaẹnmwa ne ọ fiangbe mwẹ ọnrẹn. Isẹ. Nọyaẹnmwa rẹn ọ ye uhunmwu ota agbọn hia. Osa yan dẹ, ọnii ho na guan kan, ẹre na Osa ọ yan dẹ. Emwi hia fẹẹrẹ ne ọ rre agbọn, Osanobua mwamwa rẹn. Emwi rhọkpa rhọkpa i ka rre agbọn na, ọ te do sẹ ẹghẹ ne Osanobua ya kha wẹẹ ne ọ gha ye vberriọ, ọ na gele gha ye vberriọ. Vbene ebe ne uwa tama ima, Osanobua guan rẹn, ẹmwẹ ne irẹn guan rẹn, a sẹ ke ladian. A sẹ igho Osanobua, ẹ i re erhan vberriọ ya rrọọ. A sẹ igho Osanobua, ẹ i re amẹ ya gha rrọọ. A sẹ igho Osanobua, ẹ i re uki ya gha rrọọ. A sẹ igho Osanobua, ẹ i re owẹn ya gha rrọọ. Rẹn ọ mwamwa rẹn, ọ na ye uki dọlọ asọn, ọ na ye owẹn dọlọ avan, a na do gha tie ẹre asọn vbe avan. Vbene Osanobua mwamwa rẹn nọ, ikpẹdẹ ọkpa nọ o, ọ na gha ye eva. Ọ gha ye eva, ọ na tie obọ ọkpa avan, ọ na tie nọkẹre asọn. Ọ na mu uki ye asọn, ne ọ wanrre, ọ wanrre ma vbe ya dẹghe odẹ, ebiebi ghi vbe si yo, a i rriọ. Ọ na mu owẹn ye avan, ọ gha wanrre, ma gha dẹghe odẹ, iran ye wanna, ma vbe kpaegbe, aguakpa, a rrie ugbo, a rrie ẹki, a rrie ẹzẹ, a rrie emwi hia fẹẹrẹ na ro. Rẹn ọ mwamwa rẹn, ọ vbe mwamwa sẹ vberriọ na do mwamwa ikpẹdẹ ihiọn ọ rre uzọla, ikpẹdẹ ọgban ọ rre uki. Uki iweva ọ rre ukpo. Do wa miẹn, vbene Osanobua mwamwa rẹn yi ẹre nọ, emwi ọkpa rrọọ ne ọ wa tobọ ẹre dere vbe uhunmwu ota agbọn. Osa ẹre ọ yan ẹdẹ. Vbene ọ na yi Osanobua yan ẹdẹ, ima gha rinmwian Osa ne ima mudia ye ukpo owọ ẹre ẹdẹkẹdẹ ne ọ rhirhi gbe. Ẹdẹkẹdẹ ne ọ rhirhi gbe, rẹn ọ rhie ẹre ne ima. Ẹdẹ gha mu, a vbe ya lovbiẹ, oghe nọ, vbe ke owiẹ do sota, u ya winna, u ya ye ẹki, u ya khiẹn, u ya dẹ, u ya ru ẹmwẹ vbe sukuru, u vbe fi okotọ, u vbe la okẹ hoho, iwinna uwu ghan, u ghi rhulẹ, u ghi khiokhian owẹ. Ẹghẹ ne ẹdẹ ya mu egbe ghi wọ wẹ, u ghẹ vbe ne u vbe lala obọ nẹ, ovbe rre. Ẹghẹ ne ovbe ya rre wẹ lovbiẹ, wẹ ma yẹn eke ne uwẹ ye. Ọ ghẹ vbe zẹ kpẹkpẹkpẹ, u vbe rhiọ rre, u vbe rhan owa, ovbe vbe gban nọ vbe aro. Ẹdẹ owẹ u do rhie a ghe ẹdẹgbe. Wẹ vbe winna nẹ, ẹdẹ vbe dọgbe mu, rhunmwuda ọnii Osanobua yan ẹdẹ. Irẹn wẹ ne ima ra rrọọ, ima na rrọọ. Emwikemwi ne uwa ru vbe ẹdẹ nẹ, ẹdẹkẹdẹ, u ruẹ ne Osa, rhunmwuda rẹn ọ yan rẹn, rẹn ọ yan ẹdẹ. Wẹ mwẹ ẹghẹ ọghe obọ ruẹ. Wẹ gie Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, ọ rre ne ọ dia ma ye okpo vbe Osa. Wẹ gie Jesu dia wẹ ye okpo wẹ vbe Osa. Ẹdẹ ya fẹ ne Osanobua rhie nuẹn ghẹ muẹn rria o. Ọ khẹke ne u nuẹn wẹ de emwi ne u ho ni ru ẹre na. De iwinna ne u ho ni ya mwẹ ru Osanobua. De uhunmwu ne u ho ne u gie mwẹ re. De emwi ne u ho ni ya ta vbe eni ruẹn. Emwi ya fẹ, ẹghẹ ya fẹ ne Osanobua rhie ne ọmwa na lu ẹre ye vbene a ya rhu Osa, ne a ya kpọnmwẹ ọẹn, ne a ya lele ẹe, ne a ya ga ẹe. Osanobua ne ọ gie ima ye dagbe ima ga o. Isẹ, yerre wẹ, okiekie gha rre, wẹ gha te ne egbe ruẹ ma Osa. Okiekie gha rre, wẹ gha te ne egbe ruẹ ma Osa. Ibiẹka eva eso, iran na gbẹn ye uyẹngbe ọghe ebo vbe nodẹ, iye iran fi ya, iye iran fi ya, iran na ya re, ibiẹka eva na, okpia ọkpa okhuo, iran na kha wẹ, iye iran wa kpa, ọkpa vbe agbọn rre, Ọfiya ọ ma sẹ. Iran wẹ Ọfiya ọ ma sẹ. Rhunmwuda vbo, odẹ ne iran wẹ odẹ ne iran rhian la vbe agbọn na, iran sẹtin mianmian. Odẹ ne ọ kulo, odẹ ne ọ balọ, odẹ ne ọ khia vbe ehọ, odẹ ne a ho na miẹn, ẹ i iran la. Ẹrẹ ọ ghi gba ọghe iran, ẹrẹ ọ ghi koko iran. Deghẹ ẹrẹ rrọọ ye, iran ghẹ vbe a mwẹ agbọn. Iran wẹ iran miẹn iye iran vbe iran wan nẹ, iye iran ma vbe kie iran yọ hiehie, ọ ma vbe kha wo ovbi irẹn na khin. Ẹdẹ ne iran miẹn iran, iye na te emwi ọvbehe, ọ na tọ ọvbehe, ọ vbe kie iran yọ ọmọ. De emwi ne iran ghi ru iye iran re? Iran ghi ru okhuo ne iran na la orhu ẹre rria. Osanobua ọ rhie ẹghẹ nuẹn, ọ rhie ẹdẹ nuẹn, miẹn ọyan ẹdẹ, u lu ẹre yi vbene uwa ya tian rẹn, vbene uwa ya gae, vbene uwa ya lele ẹe. Ne ọ yan emwa, uwẹ ẹse ya agbọn ne u ye mu ne ima. U mu ne ima nẹ, ghẹ gia miẹn miẹn ima mwa ẹre o. Lahọ Baba, vbene ovẹn rre ẹdẹ, erriọ ukhi rre asọn, u ye ya fẹ do yọ ne ọ miẹn eke na gba ne ima. Lahọ, gie ima lu ẹre ya rho ruẹ, gie ima lu ẹre ya ga ruẹ, gie ima lu ẹre ya lele ruẹ. Ẹ gie ima bọ odẹ ku, ẹ gie ima la uwu ebiebi, ẹ gie ima la uwu orukhọ, ẹ gie ima la uwu ẹkẹkhẹrẹ ọghe agbọn na, ẹ gie ima la wa doghe ọghe esu. Esu gualọ emwa ne ọ mu ẹre, ẹ gie ẹ mu ima mwa ẹre o. Ma rhie ẹdagbọn ima ye obọ, ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ ne ọ ghi na erhunmwu na, lahọ su iran vbe odagbọn iran, su iran vbe isi iwinna, su iran vbe owa, lahọ su iran vbe odẹ. Ẹ gie iran gba ku ọkan, ẹ gie iran ru ne ẹ ọre, ẹ gie iran gie ẹvbo miẹn okan, ẹ gie iran gie ebo miẹn okan, lahọ rhie iyobọ ma. Ra mẹ ye ugbo mwa, ne ima mẹ ya kọka, ne ima mẹ ya rhie ne ọmọ, ne agbọn vbe ọ khin ima mwa, ne a vbe miẹn ada ọghe ima mwa, ne ima vbe a mwẹ ọghọghọ, ne ima vbe a mwẹ ọfumwegbe, ne ima vbe a mwẹ ẹrhiọn, ne ima vbe a mwẹ ẹfe, ehia fẹfẹfẹ rhunmwuda itohan ruẹn. Vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ.